So what's up mga ka-gamer, try naman natin maglaro ng ML. Try na natin maglaro ng ML. Classic lang. Try natin. Tara. Nakikita ko ba yun guys kung paano ko maglaro. Paano ko... Ay, ano nang mukha mo bro? Goods. Okay na yun. Okay na yun. Ngayon, ang gagawin natin, guluhin na ang kalaban. Guluhin natin yung kalaban. Kawawa to sa akin, guys. Dito makakakuha ng buff. Hindi ko ito papakunin ng buff kalaban nila. Padidelay ko to. Pucha. Parang Sasuke. Want to go gold team. So, pangalan natin. Pabigat lang po yung pangalan natin. Kasi nga, Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Fight as one! Unstable network. Enemy not taking purple. Teach you some rules, cubs! Enemy taking purple. Unstable network. Time to teach you guys a lesson! First blood. Ah! Real fighter never runs! One shot, one kill! sayang. Unstable network. Ally has been slain. Unstable network. Unstable network. An enemy has been Parang nating slain. hapin. Unstable network. Ally has been slain. Killing spree.
the Reach turtle. level 4. Enemy reached level 4. Slain an enemy. Unstable network. I'm gonna teach you some rules, Cubs! Mega kill. And to teach you guys a lesson! A real fighter never runs! One shot, one kill! Ally has been slain. Pre. Teach you guys a lesson! Na-off ko mic ko. Palagi nang na-off mic ko. Pero, hindi lang. Kaya yan. Soy, nako. Hala. Patay na daw. Takbo boy. Huwag na tumakbo boy. Pak. Patay na yan boy. Oy, GG. Patay ka boy. Gatipian sa mukha si Idol. Dito, abang kayo dito. Ay, wag na. Patayin niya abang ka. Gusto niya yung prediction, pre. Ay, nakuha ko. Sorry, naku. Ay! Nagtuturtle kayo? Delikado yan, ya. Uy, sorry. Ay, dito. Bag. Uy! Yung kakampi ko! La. Kala ko sumunod. Yung lugi yun. Uy, wag baka dyan. Oh, yun. Nagpaliko-liko. I'm gonna teach you some rules, Cubs! Legendary. Solo kill! Well played. Yeah! Yeah! One shot, one kill! Ay, so, posta dito. Uy, tagal mo mag-post siya. Ano pa talaga yun? Ano mo yun? Kaya sa, ano ko? Tara. Yun o, puntahan natin yun. Puntahan natin yun. Request backup. Time to teach you guys a lesson! Our turret has been destroyed. Slain. Nahoko ni tropa. Aray. Your team destroyed a turret. Takbo. Oy. Yan ako. Ito, nakuha ko. Pak. An enemy. Patay si tropa. Patay. Go. Ayusin nyo kalaban. Your team destroyed a turret. Ally has been slain. Grabe, pumasok pa. Tikis pa man na ito. Uy! Ally has slain the turtle. Time to teach you guys a lesson! Nauko. Uy, patayin mo, nauko, patayin mo. Patayin mo. Patayin na. Assistance is needed. Understood.
I'm gonna teach you some rules, Cubs! Gusto niyo ba ng combo? Yagin yun. Doon tayo para mabilis tumakbo. Ito, ang bilis tumakbo. Ang bilis. Ay! Wala, tapo boy. Hindi ka katakas na. Wala ka dun sa kami dito. Punta ko. Solo kill. Great play. You destroyed a turret. Legendary. I'm gonna teach you some rules, Cubs! Patay ka boy. Halika dito boy. Oy, inabangan. Oy, ito, patay na to. Oy, patay ka boy. Boy, gusto tayo dito. Gusto yan. Oh, Franco, naka-top speed build. Top speed build. Ngayon pa ba? Ngayon ba nakakita ng ganito? Tank build. MM build. Pero lahat. Pak. MM build. Windtalker lahat, boy. Windtalker lahat. Di nila kinay. Oy! Kala ko mag-dash. Tara, patay na to boy. Huwag ka tumakbo boy. Click. Loy! Sinayang nyo pare. Sinayang nyo. Yung. Nag-effort ako. Na-i-hook yun. Effort ako. Patay na yan. Dun sa taas. Ito. Some rules, Cubs! Ang bilis tumakbo. Ano ba to? 5 windtalker bibuild natin, boy. Kaya na ba yan, boy? 5 windtalker yan, boy. Ha! Ito. Hindi wala to. Dito. Time to teach you guys a lesson! Oy, bag. Oy, balik tayo tumakbo. Hala! Mukhang patay pa ako dito. Oy! Patay na yan! Nag-minions inuna, minions inuyag. Killing spree. An enemy has been slain. Unstable network. One shot, one kill! Unstable network. A real fighter never runs! Shut down. Ay, kita niya yan. Ito, patayin natin to. Nagpalik-ulik. I'm gonna teach you some rules, Cubs! And teach you guys a lesson! Team destroyed a turret. A real fighter never runs! Slain.
One shot. Pre, takbo, takbo, takbo. Enemy has been slain. Killing spree. Superb tanking. Galing ang kakampi ko. Galing. Oh, low na ko, low na ko. Pwede nyo na akong punta dito. Sa. Pwede nyo ako puntahan dito. Nandito na ako. Shut down. Double kill. Diba? Limang wind choker yun, pre. Di pa ata mapusto. Ito na, Hawk. Oy, na, Hawk. Oy, takbo. Yun lang, naubos sila. Buti lang, ang bilis makatakbo nito. Ang bilis makatakbo. Bilis. Uy. O, ito. Uy, MM. Yun lang. Namatay biglaan. Pero bigla na lang namatay. Bigla na lang namatay. Uy, sapo. Kala ko. Uy, tumawa. 4-8 naman. Tumawa. 4-8 nga ini. Tawa ah. Yun na. Target lock ka na yan, boy. Iyaw, nag-lord sa classic. Nag-lord sa classic. Oh, ayan. Nag-lord sa Double kill. Great initiative. Amazing. Shut down. Well played. yan. Ubus na yan, ubus na yan. Oh, sige, kaya na to yun. Tara, end na. Lalatang na. Ha. Uy, okay lang yan, boy. Ganito build. Okay na okay lang yan. Baka, nandun. Tumataw. Kaya nga. Ito din. Pwede na yan. Pangpasok sa meta. Yun lang. Ayun nga ba to? Ang bilis makatakbo. Bilis na makapos. Sinayang yung flicker ko, boy. Sinayang yung flicker ko. Mga walang hiya kayo. Oy, nice one. Galing ng tank. Oy. Oy, yung MM namatay. Nadulas. Binitay. Sa pool sa atay. Ang gawin nito. Ayan, patayin niya. Patayin niya. Nice one. O, takbo. Wala, di pa namatay yun. Wala ka, patay ka na. Wala. Piso na lang yan. Buhay pa yan niya. Buhay pa talaga yan, bro. Buhay pa yan, bro. Grabe, naka-immortal ata to, immortal. Wala siya dito. Tara. Has been slain. Time to teach you guys a lesson. Tat. Oy, patay sa po sa buhon. Ito. Tara, end natin to. End natin to. Matutulog na yung pinisan. Ay! Tagal kasi. Uy, Ashlit. Bubo. Enemy double kill. An ally has been slain.
never runs. Pabilisan. Oo, bro. Ito. Ew, nag-lord. Classic lang to boy. Ba't kayo nag-lord? Uy! Ay, nahok. Patay pa yun. Hindi ko na-click. Ito, Winter Crown. Hindi ko na-click Winter Crown to boy. Ay, magsisigway na lang yung tank. Total, sigway lang naman na lang itong tank eh. And na natin. Lord. Slain destroyed. Time to teach you guys a lesson. Enemy godlike. Enemy has been slain. Takbo talaga boy. Oy, nahok ko yun. Oy. Bobo. Nag-chat yung GC. Gonna teach you some rules. Bahala kayo, magsisigway na lang ako dito. Kasi sigway malala boy. Sigway malala pag malapit na kayo matalo. Tara. Pagkakataon na natin to. One shot. One. Pagkakataon na natin to boy. Pagkakataon na to. Huwag niyo yan pauliin. Huwag mo yan pauwiin boy. Huwag niyo yan pauwiin. Oy. Haha. Panalo na naman si tropa. Enjoy video. Bye.